Reakcja na boję się o ciebie. Zaczynamy. Boję się już spać samotnie w obcym mieście i latać samolotem, nawet kiedy trzęsie. Tsunami wysokiego na 12 pięter i tego, że mi kiedyś przestanie tańczyć serce. Boję się o ciebie, że cię kiedyś stracę. Nie chcę nic tu zmieniać, nie chcę nic inaczej. Wprowadzą cię na salon, by po tobie deptać, aż mi się przypomniało, że minie straszne nic. Tylko boję się ciebie, że cię kiedyś stracę. Kiedy o tym myślę, to robi się inaczej. Boję się o siebie, że cię kiedyś stracę. Nie chcę nic tu zmieniać, nie chcę nic inaczej. Boję się o ciebie, o ciebie. Podniosły bardzo utwór, wzruszający. Boję się o ciebie, ale to boimy się o coś nieuniknionego. No, wiecie, no, od urodzenia już jesteśmy naznaczeni tym, że będziemy otrzymywać pewne straty. Ja szczerze mówiąc nie przepadam za tego typu utworami, no bo wiecie, one są takie melancholijne, takie troszkę przygnębiające i w sumie zmuszają, takie refleksyjne, zmuszają do myślenia i w ogóle tutaj dla mnie, ja rozumiem ten temat jako nie tyle stratę, boję się o ciebie, nie tylko, że stracimy ją, drugą osobę, bo się coś stanie, nie wiem, odejdzie od nas czy coś, ale bardziej to rozumiem jako taką stratę, wiecie, coś co przemija jak czas, na starość, no mamy tą osobę, którą kochamy, ale w pewnym momencie ją stracimy, no bo takie jest życie, tak? No nie da się uniknąć tego i to jest myślenie wręcz o śmierci, o tym przemijaniu jest, przynajmniej dla mnie jest takie, no straszne, no jest czymś takim, no człowiek się boi po prostu, no tak jak tutaj w słowach tej piosenki.